Croeso i Mentora Mullany. Dyn ni'n falch iawn ein bod wedi gallu eich paru gyda mentor. Gadewch i ni gysylltu ar y platfform i Mentora nawr, a fe fyddwch chi'n barod i negeseuo gyda'ch mentor ar gychwyn swyddogol y raglen dydd Llun nesaf. Felly, cam 1. Rhoi mynediad i chi ar eich platfform Mentora. Mae 2 ffordd i gysylltu â'ch mentor, gyda'ch cyfrifiadur personol neu'ch dyfais symudol. Os ydych chi'n bwriadu cysylltu efo'ch mentor ar gyfrifiadur personol, y cyfan y fydd angen i chi wneud yw clicio ar y ddolen drwy'ch e-bost croeso a byddwch chi'n cyrraedd ein platfform. Ond, mae nifer fawr o defnyddwyr yn hoffi cysylltu drwy eu ffonau symudol. Ar gyfer hyn, bydd angen ein ap arnoch chi, felly ewch i'r App Store neu Google Play. Nid yw ein ap ar agor i unrhyw un, felly gwnewch yn siŵr eich bod chi'n teipio'r enw llawn yn ofalus, Mentora Mullany. Rydych chi'n chwilio am yr ap sy'n edrych fel hyn. Nawr eich bod wedi lawrlwytho'r ap, neu o flaen y dudalen we, ymlaen at cam 2, creu cyfrif Mentora. Rydych chi'n barod wedi darparu rai manylion wrth gofrestru am fentor, fe ddefnyddiwn ni rain i sicrhau mai chi sy'n creu cyfrif. Gnewch yn siŵr eich bod yn nodi'r union fanylion wrth Mewngofnodi nawr. Dilynwch y camau yma nesaf. Ar y dudalen Mewngofnodi, cliciwch ar ddefnyddwyr newydd, neu New User os nad ydych chi wedi troi'r iaith i'r Gymraeg. Gnewch yn siŵr i fewn osod yr un cyfeiriad e-bost a ddefnyddiwch ar gyfer y cofrestru. Wedyn, eich dyddiad geni. Falle fydd angen sgrolio i ddewis eich blwyddyn geni. Wedyn, gosodwch cyfrinair, na fyddwch yn anghofio. Dyma'r gofynion ar gyfer creu eich cyfrinair, a chroeso i chi roi saib ar y fideo wrth greu. Gyda llaw, os ydych chi'n dychwelyd am ail dymor o Mentora, defnyddiwch yr un cyfeiriad e-bost a'ch cyfrinair eto. Does dim angen creu un newydd. Os gewch unrhyw drafferth wrth Mewngofnodi, er enghraifft, os ydych chi wedi anghofio'r cyfeiriad e-bost greiddiol wnaethoch chi ddefnyddio i gofrestru, cysylltwch â ni, a byddwn ni'n eich helpu. Gwych! Dylech fod chi wedi cofrestru'n llwyddiannus nawr. Byddwch chi'n derbyn eich neges gyntaf gan eich mentor yr wythnos nesaf. Er mwyn dechrau eich sgyrsiau, mewnggofnodwch ar yr ap neu'r wefan gyda'r gyfeiriad e-bost a'r cyfrinair rydych chi newydd ei greu. Dilynwch y ddolen yn y disgrifiad i gyrraedd fideo byr am eich rhyngweithio cyntaf a sut mae'r Mentora yn gweithio.